Mae'n da. Diolch i gyd am ddod. Dwi'n gwybod gyda tywydd ddim yn sawdredol. Ond fel dys i gwybod, dyn ni yma heddi i fyny addysg Gymraeg yn Bawb. A fel dwi'n gwybod, mae hyn yn rhywbeth dyn ni'n deithas yr iaith ac i gael ein aelodau partnerwyr wedi bod yn ymgyrchu amdano fe'n ar y sawl blwyddyn. A diolch i'r ymgyrchu yna gawson ni ymrwyngau gan Llywodraeth Cymru i gyflwyno deddfwriaeth newydd. Ond mae Bil y Gymraeg ac Addysg sy'n mein trwy Senedd ar hyn o bryd yn llawer rhy wan. Dyw e ddim yn cynnwys pargau statudol o ran tyfu addysg Gymraeg na hyfforddi ar recriwtio'r gweithlu. Dyw e ddim yn cael gwared â Gymraeg a iaith go iawn o'r diwedd, a dyw e ddim yn cynnwys nod hir dymor o droi pob ysgol yn ysgol cyfrwng Cymraeg. Mae'r risg mawr felly os mae'r bil yn pasio fel mae fe, dyddwn ni'n parhau ar anghyfiawnder sylfaenol yna, sef mae mwyafrif o'n pobl ifanc yn cael ei andyfaddu o'r iaith mae ganddyn nhw hawl iddi hi. A dyna pam dyn ni yma heddi. Dyn ni'n gwybod bod pobl Cymru gyda ni a'r gwleidyddion sy'n angen dal y lan, achos nath yr olwg bam diweddar ddangos bod mwyafrif o'r cyhoedd yn cytuno dyle pob person ifanc adael yr ysgol yn medru'r Gymraeg. A'r unig ffordd i sicrhau hynny i wildroi dirywiad yr iaith a rhoi un cyfle i bawb i'r deddf addysg Gymraeg i bawb. Felly, dyn ni'n mynd i glywed gan ein siaradwyr nawr am pam bod y ddeddf hon mor bwysig, a hoffwn ni yn groesawu ein gyntaf Hamadrynd o yr ymgyrch leol i gael ysgol uwchladd cyfrwng Cymraeg i dde Caerdydd. Felly, yn croesawu chi. Wel nawr, rydyn ni yma heddiw i siarad am bwysigrwydd addysg, ymharhad at y ddeuad iaith. Tra bod o ffocws ar y Gymraeg, hoffwn i ddangos hynny trwy ymholiad wedi gesu wnagu am Punjab, Pakistan. Gwlad amlieithol, lle Punjabi yw'r iaith gyda'r fwyafrif o siaradwyr. Mae tua 40% o'r boblogaeth yn ei ddefnyddio fel ei iaith gyntaf. Ond gweithdau gyffredinrwydd, nid Punjabi oedd cyfrwng fy addysg. Urdu a Saesneg oedd. Dim ond yn fy ardegau can symudes i gefyd gwlad dysges i Punjabi. Ond rydym yn chwiorydd fel llawer o cynhedlaethu ddim yn gallu siarad yn y gwbl. Nawr, cymharwn ni hynny a Sindhi, sy'n cael ei siarad mewn ardal gyfagos Sindh. Sindhi yw'r bedwaredd iaith y Pakistan, ond mae ganddi bresenoldeb ffrenyddol a newidiadurol mwy cyfoeth na Punjabi. Pam ymladdod siaradwyr Sindhi i iaith rhaid ni chydnabod mewn addysg. O ganlyniad, mae plenyddiau a newidiaduraeth Sindhi yn ffynnu. Tra bod Punjabi gweitha ei nifer fawr o siaradwyr yn parhau i fod ar y cyrio. Mae'n aml yn cael ei hystyried yn iaith bentrefol ac yn ddiwydiad oherwydd diffyg deunydd ysgrifenedig, ac mae llai o bobl yn ei dysgu o ganlyniad. Mewn llawer o ysgolion Pakistanaidd, mae'r plant yn cael eu dysgu am siarad eu ieithoedd cyntaf gan gynnwys Punjabi a hyd yn oed Urdu o blaid Saesneg. Mae'r profiad hwn yn acseinio gyda llawer o siaradwyr Cymraeg sydd wedi wynebu heriau tebyg yn eu hanes. Felly, pam mae addysg Gymraeg yn bwysig? Achos mae addysg yn rhoi hyder a dyfodol iaith. Hebddo gallu bod yn anodd i ieithwr yn modoni y tu hwnt i sgwrs dyddio. Mae angen cyfleoedd dysgu sgwythuredig ar y Gymraeg sy'n llawer mwy ymwybodol na Punjabi i ffynnu. Mae angen i iaith fod yn gyfrwng gwybodaeth, diwylliant a chwynyddiaeth. Os ydym ni eisiau i'r Gymraeg hynny, rhaid i ni sicrhau bod gan bob blentyn yn Nghymru yr hawl i addysg Cymraeg. Diolch fawr.
Sefyll yn nadl yn agofadau'n pwysig yn gwneud bod hyn yn factor yn byd eang a dyn ni ddim yn sefyll o ben ei hun yn ffurgen sydd ar y materion yma. Felly, yn nesaf, coffwn ni bysawi yn Captain Edwards o Myndiad Meithrin. Ia. Helo, siwmai mae Captain Edwards gyda'i Myndiad Meithrin. O! Bach ni chelfi arall, dim ond ni. Rwy'n fi'n dynnu rei gorbau fi'n dweud. Captain Edwards dy fi a gyda'i Myndiad Meithrin cwi, a dwi'n sefyd dwbau hellu henw. Byddwn ti wedi bod trwy system addysg Gymraeg. Ac ni oherwydd denisiadau a penderfyniadau gweithio bai alo am acryfiau. Pan symudio hi fel ffili, ac jyst i roed gydestyn, teimlo'n mynd at BNI ddim wedi bod trwy system at o bai wedi dysgu Gymraeg yn 80au. Pan symudio ni o ogledd Toriau lawr i Cymru y De, bod gan mafada sydd ddim yn sydd dweud. Parhau gyda'r addysg Cymraeg i Saesneg fel o i acwain o bod trwy hyd y grŵp yna. Mae ei trochi yn system addysg gyda Gymraeg yn y cartref helyd. A dwi'n elwa bob di fod cynderfyniad y beic ar y plisbili i'n rhoi ni trwy system addysg Gymraeg. Pan des i at wneud y penderfyniad yn dewis fynnu o ran ble undam antig i'n ysgol. Don ddim yn dewis, achos na'n deimlad gredfol gen i bod y byddai'n dat yn mynd i feid trwy'r system aros Gymraeg. Ond oedd y dewis yna wedi gwneud y barod i grybsach ys i fi siarad Cymraeg, ac oedd yr bandi a un plentyn dal yn nod yn mynd trwy goma ac addysg yn efo cynnar trwy'r gyfrwng y Gymraeg yn barod. A doedd y dewis yna ddim yn cael ei anon wylebu arni, achos mae yna reictyd bein, mae yna gylchoedd cyfrin, mae yna mwy na ni ysgol cyfrwng Cymraeg, sgyler pester heddi. Mae'r dewis yna un hawdd i ti ni. A cofiadau cei sydd yn gyrru fel cadeirydd Myndiad Meithrin. Yn y mudiad, ni'n teimlo'n nid alerfol am noi cyfleoedd i ran bach, dysgu, tydu a chwaer sy'n bygynnycha. Unig un o gyfwg ar bawl yn ffyrdu. Hawyd be siaradwyr Cymraeg, a dylai bod gan bawb yn cynfu pob plentyn yn help fel addysg byddwch Gymraeg. Ond mae angen bil addysg Gymraeg prif yn nhw'n gwireddu ar y cawriau. Yn ei gwybod bod cyfynod Gymraeg yn isa'n cyda a cyffos gwgsyn, a bod cieni a gofalbwy sy'n siarad Cymraeg i roi plachu yn ifanc ddim o'i ysgol, yn siapio dewisiadau rhag wedi i ddyn o eiriau dewisiadau tan fynd i addysg oes digidol. Mae'r dau gas addysg yn dechrau yn gynnar iawn y fi cartref. A ti fi fel Myndiad Meithrin yn sals gan o'r ffaith yn rili dros 500 o gylchoedd meithrin a meithrin feidiw sydd yn rhan o'r mudiad. Maen nhw'n cael ei roddi i seil gan y cyfynedau ac maen nhw'n darpau ystod eang o gomiadau gofal a addysg yn yn cynnar. Ond, yn ei cyn sy'n wneud y cylch meithri yn wahanol. I'ch ddeud chi, i'ch nurseries chi, yw'r ymrwyniad yna at greu siaradwyr Gymraeg i ddenu. Yr ymrwyniad yna i drochi bat yn ei Gymraeg. A dyn ni'n gwybod bod y trochi yna yn dod. Mae 90% o'r blant bach sy'n mynd trwy'r cylch wedyn yn mynd ymlaen at addysg digidol trwy'n gynnar y Gymraeg. A hei, 80% o reini fwrw deidiad ach y trend sy'n nid y Gymraeg i iaith yr Englwyd. Felly mae'na bythynas prif felly rhwng y cylchaen a addysg oed digidol. Ac mae'n rhaid i bil addysg Gymraeg gyda'n considrio ar gyfer y blynyddoedd gynnar yn ogystal yn addysg oed digidol. I gloi. Os ydy am wre dyfodol sy'n mae dysgu, chwaer a ddebu trwy'n Gymraeg, a trwy addysg Gymraeg y reality i bob yn teg eisiau. Mae angen gydfforiad yn y dynamic yna, a ba mewn i raddau ba cerdd yn fenodol.
Di ni wedi clywed yn barod gan Mab fi am yr her yma staffio. Staffio yn ysgolion ni, ond hefyd staffio yn cwcseglau Gymraeg. Cymysgedd na o sgiliau cyfryw Cymraeg a sgiliau colani a addysg llawn yn la. Ac yn aelod Paiswn ni, don budiau eichryn, don cymdeithas a danas a ni hyd sy'n fan hyrwyd a ba henni. Weithio'n daleta i gwledu ys a danas bod y Gymraeg a peth i bag. Dyw dweud hynny yn iwy ddim ddigidol. Mae rhaid i bwysicau cael sicrhau yn adapter wwstana i deio pa cael mynediad i ofal nid holl gymuned sydd ti'n moed o pethau ac yn y byd. Yn ôl am fesu, bydd dylai pan y madwar bydd dylai'r iaith Gymraeg asesu sy'n iageglu o yn ein dalu. Ac mae hi iawn o liberau swparhau i dderdu a cael ei bwriad o'i cadus a'i gofal mi trwy gynnal y Saesneg. Di ni dal ddim wedi cyrraedd pen y dau yn fanna. Mae yna waith i gwneud. Mae'r ffil a'n meithredu yn gynleid, yn sbartyn y fasau, i ni weld y newid sydd ei anu. Diolch yn fawr iawn i chi. Diolch yn fawr yn ei captain. Hod ni gyda'i sylw chi nawr yn at y bwrdd ar y ffrind mae Pedr Cost yn ei fan hyn i Seland mi mewn ar mwyn i ni'n dosblwydd o'n nes yma at y bleidyddion sy'n mynd i bod yn neud y penderfyniadau bwysig dros y misoedd nesaf. Mae Helen yn y flenni aelodaeth a y dysbwyddedu casiari ar y bydeithas felly yn plis debzawl sgat y chi. A nesaf hoffwn ni glysawu yn Owain Siôn sy'n aelod o Pwyllgor y Gymraeg yn undeb myfyrwyr Prifysgol Caerdydd. Wel da, a diolch fawr iawn gafodd yma a da undeb myfyrwyr Cymraeg Caerdydd cyriw i dynnu i sefyll efo'r 80 cart yna sy'n colliacan ar Addysg Gymraeg yn gynnan, ond hefyd i Gymraeg i ddodero ni pan da ni cyrraedd y brifysgol yma yng Nghaerdydd neu gynfle draws Cymru. Mae nifer ohonyn ni yn yr undeb bod yn lwcus iawn i fod yn y 20% yna wedi cael addysg iaith Gymraeg o'r hechwyn hitar. Ond da ni'n cyrraedd yn brifysgol ac yn ansylwi bod y iaith Gymraeg yn araf gael ei dio allan o'n brifysgolion ni. Tu ôl i'r arwyddion dwi eisiau disglair yna, neu'r stondina crand ar faes i Steddfod, mae yna dacl cynyddol fanwgaeth yn cael ei wneud bod y Gymraeg yn bwrn ar brifysgolion fewn economi sydd o'i gwerth am arian i'w tawn o ystyried arall. Yr wir, y sefyngydau yma sy'n cael ei sefydlu gamo mi oedd y cofl rili y ddiwysiant ni yn troi cefn ar iaith sydd wedi tinio i cenedl nhw. Dic adar oedd y gam y metha, y rhaid i ni heddiw sicrhau bod llais disgyblion a myfyrwyr Cymraeg yn cael ei glwad, nid yn unig yn y brifysgolion, ond yn yr adeilad yma tu ôl i eraill. A mae'r gorfod bryd, mae'r obeithiau lliw ddisgwyl i grybwyll bod myfyrwyr, undeba a dibedant darlithwyr iaith Gymraeg yn dod o cyfiawnhau gwerth nhw i'r brifysgol cyn bod y cyntaf i wyledu taliadau drywod. Does dim ond angen edrych ar dybestod y misoedd dwytha i ni gael gweld hyn cael ei ogorffori mewn sawl lle draws Cymru. Y gyntaf gyda argymhelliad i ofal yn demyfyrwyr Aberystwyth bod nhw'n gwaredu rôl gywyd y Gymraeg. A thrwy hynny, bwys sefydlogwy Iaith Gymraeg cynnar Cymru. Doedd hynny wedi bod yn awad o argyfwng i ni gyd yn ei syn. Pe byddai Inca sydd fel mwy o Gaerdydd, i gorfod yn un o'n comw un ar gyfer myfyrwyr Cymraeg. So hwnna'n dymchwel yn amater amser os oedd ystod i ddechrau Bangor a Caerdydd yn gilydd. Maen nhw'n yn defnyddio ni yn eu cynnwys digidol giachar ac yn ei gosod i hunan ar wahân i brifysgolion eraill Prydain trwy y naws Gymreig yma. O pa lais sy'n ar i ni o fewn strwythurau cyfodreithio nhw.
Da ni fel herigol o fod yn garfan o disgyblion a myfyrwyr wedi cael weld a nid yn clywed. Mae'n hen bryd cod i gwybodaeth rwan o camu newydd a sicrhau dyfodol i'r sefydliadau creddol yma. Ac yn yr wythnosau dwytha yma ym mhrif ysgol Caerdydd. Mewn rhif dinas lle mae sefydliadau diwylliannol eisoes wedi cael eu herydu drwy ystod ariannol, da ni gweld cwpwrdd o doriadau arlengol na welwyd i fath o blaen. So nhw'n deud yn ddod ni fod diolchgar bod ystod gyddau yn parhau fel rhyw fath o siap, ond cabwch o dan yr arwyneb a be welwch chi bod fan dafriaeth i pedagogion nhw yn ymosodiad ar fywyd academaidd dros y brifysgol i gyd heb unrhyw math o ystyried gyda pariaeth y Gymraeg. Hyn yn unig, byddwn ni'n colli y gallu i ddatblygu talent nyrsio iaith Gymraeg yn gyfan gwbl, ond bydd y toriadau o ddiwla Gymraeg o fewn athroniaeth i mathemateg yn bod yn gynyddol gyffredin wrth i ddarwystwyr gael ei bwgio i ganolbwyntio ar y hyn sy'n siwtio'r mwyardu. Un o'r strategidau yr athro'n dilannu'r ei hun oedd creu Brifysgol Caerdydd yn gynefin Gymreig ar gyfer ei staffau myfyrwyr. Pa o gynebu sy'n troi cefn y staff sydd eisiau nawr ac yr iaith sydd wedi bod yn damnolog i'w nawsi ers cyn rhyw dargeda gyffudo. Sa neb yn dadlau bod ariad yn ddiwedd, ond mewn dadl ar silia economaidd na Gymraeg wastad yn mynd i golli. Mae'r meddwl mi anygydol a bresymol o gweld bod Cymraeg yn modiwl sy'n mond yn hyllyn i ganran lleia fach yna, ond nid fwy ymrwyniaeth ethnig. Nid oes modd mesur i williant sy'n o Gymru Banc ac yn bendant nid oes modd o'i gris ar addysg. Dwi'n daml o unrhyw gyfynodau i o yn un sector yma'n iawn bosib blynyddol, mae Llywodraethau San Steffan ac Ylan Gymru wedi esgyrnysod Gymraeg o fel addysg ag addysg uwch. Mae angen enbyn ar y ni'n hir cyddio felly i alw am den addysg Gymraeg gyrru fydd yn sicrhau gynnydiad i bawb at addysg iaith Gymraeg o'r safon o'r ysgol feithri hyd at y seremoni graddio. Dwi'n ddechrau ar y ddau, dwi'n nwy o'n cynffau datganiadol ond strwythyr gadarn yn ymwneud parch i'r iaithu ac i'r diwylliant ni cyd. Diolch yn fawr iawn. Diolch yn fawr yn gywael ac yna na'r sef braga capter goler a dopyn ni mae'n nid ysgydidol ond addysg o drefyd gyna pan yn, wel, am ddysolaeth yna. Felly, nesaf eich croesawu yn Ceri Evans o'r Undeb Athrawon Eca. Dyna. Dydyn Gymraeg, ac mae'n gysol eich cyrraedd. Gyda, milio o sydyn Prague am y 2010, chynnyddio'r difes sy'n methu sori Prague, yn trydiol yn maen byrl arbennig o ran, neu byd o gael o hystod. Mae fi'n adeg mewn gyda sydig. Dyna'n tyndriau ystol, un lector dair ar yr ysgoliad sy'n ysgoliad bra. A dwi'n meddwl wedi gwahanol i ysgoliad i'r oes i fi feri naw. A bod un a bydau yw stori dwyigso, sef yn gyda sy'n ei nawr, ac a un am a dau dwi'n ystylio Saesneg, sef i gerdd dysgu beth naw. So syndod i ddechrau feddwl, ydy'r bil gen ddo fi cymen o bang o sefydliad. Mae deud i feddwl, ydy'r ar ei ddyn o'n meddau, a ni gyd i'n mynd i'n rhywle, a beth sy'n gyda'r i ddyn rhaid o. Sef hefyd yr einrad iPad, sef hefyd yn mynd i do o leia, salta, gan yn estyn hwnna'n wedi. Dyna sefyllfa'n anesod o'r ran y Gymraeg yn yr ysgolio Saesneg. Ond mae ystod salwod bod yn ysgolio a'i bygad bod yn ledrych rhywbeth dy gala. Hwna pa? Mis o dynigyd. Dynigyd sy'n eisiau nes. A fi gadw'r cymryd iawn sy'n i ddau i
yn compwrt i'r stage rhywbeth a fectygad. Gad ni prefereit ar un system, dyd yn ei ddod i'r aberi. Ond o'i un gwaith y yw i wael i gau, oedd yn nifel na darasangol gyda'i pynodau, gad gen yn y cwrtet y wyl o. Ys mae dod i ddod gyda i ddynel i'r prosesiwn, wedi ffol mes i addysgu nad yr ystyried rhain neu efo i gilydd personol i'r radio. So, cestym i ni ddod wedi sef i sôn ydy sicrhau trwydiad a'i ynysu. Sicr iawn o lawn i'r enter. Efo anfer am system, gyda fi lwyd i sarau gyda poe a gesam y pobi yn gwyli beth. Dys diad dyr y carta i gyda o'r sarau. Mae'n sy'n gyda'r rhaid ni a ddysgu ba i'r storiad y sefyll yn ei ddod i'r dyled a bydd yw'r weidio ane. Dys hwnna ddim yn i ddim yn gyda'r sabor na'r fath o las y ffiguri taiadau, beriad y gyda bai gof digol, bod i bai wylyn ar iawn i system i wys. Yn ystod hefyd i gweud yr ystod y dia y diweddar, y dim wedi dod â'r parasau, dewis eidd y bod dewis. Bydd ysbeth yn ar iawn wir o sefyll, dat parasau, i wedi cael o'r sail, o'n i adeiladu salfa cybar adfer, mwy gyda'r ffringo i cael o'r ysbryd tra, yn ymwneud i i'w gadael o'r ysbryd tra, yn ymwneud i dyr ystyr i diwedd y dyrol. Felly, yn dylysigiad bod y siopda i'w hydryd, yn deud i'w des i sicrhau bod y capturio ein yn y daigwar, That he kind of combine new ways or using the pop. So he can be more able also like to be yn arbeidu, basically, that the city actor go, half and oes Gymru. Os dos gyda di dyn nhw'n adego. Cos yn gynabor i eisiau dysgu sy'n seg, sy'n gydyn ni'n diag a ti'n gynab, dos go hynna fai, i fi bys y ffilm. Wedyn a dau ni leio beth, beth sef, dim dwi'n beld yn y sôl yn y broses o sygyd sy'n gadw i ain a lai, eri edrych i bylu. A dyma mis angol os yw antilged, ddim can cyrraedd yr unwaith wedi yn wedi. And nawr, dyn ni'n mynd i groesawu yn Cira Marshall. Mae gyn rhywun sydd wedi bod trwy system a iaith dy hun. I nifer ohonoch chi'n dwys yn Cenedl Fi'n yn geisydd yn yr ffoliau cyffredinol yn diweddar. Felly yn croesawu Cira. Diolch a Cira di a Bwndoldo a Tara Amerigol. A di yw yn ahadu daw. Dyma ddylai canffael. Dydw i'n cysges fy sgnaen, mis dydwys rad. Dydw i'n gymryd sef fi cocktails fi ysyn yn iawn. Rhaid bod yna desir ydw i am fi. Rhaid dadi. Ond, rydw ni hir am os Pwydaki Cymraeg, fes ystod y graag, danwais fe ystod y ddagi i eisiau ai, ond mi dyn y bos ys yr rhywun nod fyny. Apos a dweud i'r digwydd, galwais i'r ystod meg Gymraeg mewn pobl. Dwi'n zys i dweud i yw'r mwyaf ni. I gwrdd o'i dan y haf. Dwi'n cofio dechrau trwy lyfta yn ôl i gopto. Yn y cyfeiriad, gwneudon nhw o fe, pan mae Saesneg weithiau rhaid hynny. Do'n i'n ddim yn gallu neu cwestiwn neu ateb. Ar ôl gofyn o mewn y cwestiwn yn Saesneg, as hynnes i godi gael hwnnw. Do'n i ddim yn gallu dweud dim mwy. Meddwl system addysg Cymraeg, meddwl o addysg fi. Apple Game mae system addysg yma yn lediau'n wad. Dechrau dwi wedi seio cameron o oriau, cael gwandau, saro a mi dysgu bwyau. Daeth o lod cyn i'w yn ni. A dwi'n lwcus i bael amser, y arian a'r swy lystu. Mae gormod o pobl sydd ddim yn cael y cyfle. Dydym mi ddim yn cael y cyfle yn yr ystol, gan ddim yn sair y cyfle ar ôl. Pam ddim i sgol Cymraeg yn iawn gan moho masgo. Pam mae'n harian ddi'r brigo, pam mae'n hwriaeth a dyddiau. Dyn ni'n yr un oed
a'i gyd a sto yn rhaid cael gais bwgso i ddyn yn i-dau. Des i ddim clywed am Dad i ble clywed chwaelai yn Nymru. Wnes i erioed got fel y ganoldio. Rhyw lando ar ystadoriaeth Gymraeg gael agwau brigyn car a dwi deall y geiriau. Fel blentyn cales i'w am dynder y gwledol a do i ddim yn deall gatron i'n weid. Doedd i'n beth y cael yn y lentyn nôl an y Gymraeg yr oedd fod y gyda'r ysgynawr. After ni dyn dadael yn mynd digwydd i'n homo hi me. Rali Sefyll gyfer y wygraf cat. Diolch. Diolch o galon ei Cira ac yn holl siaradau ni heddi. Diolch ar y dref mewn y rali yma i chi gyd am ddod. A mae bob un ohono ni'n sefyll yma heddi ar ddiwrnod oen o Chwefror achos dyn ni'n credu o'r ffurfri yn yr ydwigor maen nhw bod y Gymraeg yn perthyn i'n bawb yn Nghymru, pwy bynnag ydyn nhw. O'r teulu sy'n gallu colli yn ei ysgol Gymraeg leol o'r llawn i'r person ifanc oedd yn diflasu mewn gwersi Cymraeg a Iaith a nawr yn dyfaru bod yn cef gael dysgu Cymraeg go iawn. I'r ffoadur sydd wedi ymgartrebu yma ac eisiau cynleidio iaith a diwylliant Cymru. Ond y realiti trist ar hyn o bryd yw bod 80% yn pobl ifanc ni yn cael ei amfaddu o'r iaith oherwydd methiant y system addysg i dyfu a normaleiddio addysg Gymraeg. Mae hynny'n anghyfiawnder ac mae cael ei ddysau gan y ffaith mae glant o'r ddau cefndiroedd cymdeithasol sy'n cael ei amfaddu mwyaf, yn benodol cymunedau difreintiedig, dosbarth gweithiol a lleiafrifoedd ethnig. Ond dyn ni hefyd yn gwybod, hyd yn oed mewn ardaloedd lle mae ran fawr o'r boblogaeth yn siarad Cymraeg, mae nifer o bobl ifanc yn colli sgiliau iaith nhw wrth fynd trwy system addysg, oherwydd y diffygion yn y drefn asesu a system ysgolion dwyieithog. Dyn ni gyd yn gwybod bod hyn yn sefyllfa cyrrt a thriennus, yn enwedig pan dyn ni'n gwybod beth sy'n gweithio. Mae'n model gyda mi sy'n adlewyrchu fel mae plant yn dysgu ieithoedd yn naturiol a sydd wedi adfywio'r iaith mewn cymaint o deuluoedd a cymunedau oedd wedi eu colli. Addysg cyrgrwn Cymraeg. A'r hyn sydd ei angen yw ei cynllunio a'i sydu i iawn. Ond yn lle, beth dyn ni wedi cael ydy degawdau o ddiffyg strategaeth, systeltai a'r frwystro bwriadol. Cos y gweithio'r hoff ronio o'r hunanfodlonrwydd, y gwir yw mae'r twf ar addysg cyfrwng Cymraeg ers datganoli wedi bod yn bitw. Ond mae Llywodraeth Cymru wedi methu o cyrraedd ei thargedau ei dŷ tro ar ôl tro. Ac yn y cyfamser, mae Cymraeg a Iaith wedi methu cannoedd o filoedd o bobl ifanc sy'n gadael yr ysgol ar ôl blynyddoedd o wersi heb hyd yn oed sgiliau sylfaenol. Mae cynghorau Sir yr Ydiau wedi gallu blocio datblygiadau ysgolion Cymraeg newydd, a mae cynghorau Sir yn y Gorllewin wedi cael getaway gyda phlant yn colli eu Cymraeg wrth fynd o cynradd trwy'r uwchradd. A'r canlyniad ym mhob ran y wlad yw'r plant yn cael eu gadael i lawr, teuluoedd yn gorfod eirioli fesul plentyn a chymunedau'n gorfod brwydro fesul esgol. Mae iawn falle i'r plant dosbarth canol, y rai sydd ar rieni sy'n siarad Cymraeg, sydd ar hyder, yr amser a'r gwybodaeth i allu wthio dros addysg Gymraeg i'r plant nhw. Ond beth am bawb arall? Beth sy'n digwydd ydyn nhw? Ydyn nhw'n tyfu lan gyda drwg deimlad at yr iaith oherwydd y diflacstod o wersi mewn pwnc di-bwynt Cymraeg a Iaith? Ydyn nhw wir eu cael yn un cyfleoedd swyddi, yr un mynediad at holl diwylliant Cymru a plant sydd wedi cael y Gymraeg o'r cychwyn? A fi'n nifer ohonyn nhw wedyn yn stryglo trwy wersi Cymraeg i oedolion yn trio ddor y glas i ddysgu iaith o gwmpas ymrwyniadau teulu a gwaith a'n amser. A fydd miloedd a miloedd ohonyn nhw yn dweud tro ar ôl tro I wish I spoke Welsh. Bydd, dyn ni gyd wedi clywed nhw. Dyn ni ddim eisiau gweld hynny. Dyn ni eisiau gweld pob person ifanc yn cael y Gymraeg, nid y lleiafrif ffodus yn unig. Dyn ni eisiau gweld y Gymraeg yn norm ym mhob cymuned ac yn mhob ran o fywyd.
A gwir yw, does dim ots beneri mewn unrhyw faes bolisi arall, oni bai mae'r Gymraeg yw'r iaith y system addysg drwyddi draw i gyrraedd y nod hwnnw. A dyna pam dyn ni galw am ddeddf addysg Gymraeg i bawb sydd yn sicrhau ymysg crafftau eraill, targed statudol ar lefel cenedlaethol a lleol o ran tyfu addysg cyfrwng Cymraeg. Nod hir dymor o droi pob ysgol yn ysgol cyfrwng Cymraeg, strategaeth buddsoddiad a thargedau statudol o ran tyfu'r gweithlu cyfrwng Cymraeg, ac un llwyfr dysgu ac asesu'r Gymraeg i bod distable. As os beth yw'r pwynt datganoli, a beth yw'r pwynt y lle yma os ni methu wneud y pethau mawr fel hyn? Mae'r iseledd yn amhorogaidd achos dwi'n pobl ddim yn gweld hi'n gwneud gwahaniaeth, maen nhw'n ond yn gweld twtsio rownd yr ochrau. Wel, dyn ni yma i fyny gwell, dyn ni yma i fyny deddfwriaeth sy'n newid pethau, a dyn ni yma i fyny addysg Gymraeg i bawb. Oedd rhaid i fy mam i frwydro yn erbyn Cyngor Caerdydd i gael lle hir yr ysgol gynradd Gymraeg agosa. Ac os y byd yn wedi bod yn llwyddiannus, fi'n siŵr bod y tywyd fy mywyd i wedi bod yn wahanol iawn. A nawr, mae babi dy hun gyda fi, bachgen bas sydd yn cael y Gymraeg yn naturiol, yn diofyn, yn rhodd iddo am weddill ei fywyd. Ac o'n wahanol i fi, mae ddim yn ei gael mewn i ysgol gynradd Gymraeg yn ei gymuned diolch i ymgyrchu gan rieni eraill. Ond na saith y weld yn dig when ein cael y Gymraeg tan o plant eraill ddim. Dwi ddim eisiau bod yn rhan o'n Iaith, dwi eisiau bawb cael yr un cyfleoedd ges i a chaiff y mab, a dyna pam dwi eisiau addysg Gymraeg i bawb. Felly diolch am fod yma hynny i drosglwyddo'r neges yna at y gwleidyddion yn y Senedd. Diolch am sefyll bydd ar 80%. Am sefyll dros wlad sy'n gadael neb ar ôl, gwlad sy'n arwain ar lwyfan fyd-eang pan mae'n dod at adfywio ieithoedd a chanhedloedd bychain y byd. Gwlad sy'n falch o iaith, sy'n gweld hi fod y wythnos unol cymunedau ac yn etifeddion amnesiadol mae angen ei sicrhau ar gyfer pob un plentyn sy'n byw yma. Achos dyna beth i gwir ystyr addysg Gymraeg i bawr, a newn ni ddim stopta tan mae dyna beth sydd gyda ni. Diolch yn fawr iawn i chi gyd. Cofiwch arwynebedd ac eich aelodau'r Senedd ar y gwrthwyneb ysgol y Gymraeg. Diolch i chi.